Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est les Néréides, filles de la mer. Avant la naissance d'Os-Océan, quand tout n'était que silence gris et froid, il n'y avait pas même le frémissement d'un souffle. Le monde d'alors se tenait en suspens, vaste, endormi, et la lumière du premier matin humait l'immobilité comme une bête hésitante. Au cœur du monde, là où s'ancraient les racines du ciel, attendait une voix contenue dans le creux d'un rêve oublié, Néréa. Néréa ne possédait ni corps ni ombre, ni limite ni début. Sa naissance fut celle du murmure, à la frontière du rien. Peut-être dormait-elle avec la première pluie, peut-être respirait-elle dans la première larme. Rien ne le dit vraiment, car avant même que les yeux ne se tournassent vers l'horizon, Néréa existait, non comme une présence solide, mais comme l'ébauche d'un soupir, une nostalgie aussi ancienne que le basculement de la nuit en jour. Sa voix, pourtant, précéda toute matière. Elle n'avait ni bouche ni langue, mais l'essence même du chant vibrait en elle, et le monde entier aspirait à l'entendre. Ce fut au matin fondateur, alors que les ténèbres hésitaient à reculer, que la première note de Néréa s'élança. Un fil, délicat comme la brume du crépuscule, fendit le silence. Le son n'était ni fort, ni grandiose. Il était simple, pur, inaltéré. Il n'avait point besoin de force. C'est par la délicatesse qu'il dissout l'inertie du monde. Un sillon vibra à la surface de l'immobilité première, et le temps, jusque-là replié sur son secret, commença à s'écouler, encouragé par cette pulsation discrète. À ce premier appel, l'eau, qui jusque-là stagnait dans son sommeil primitif, tressaillit. Du fin fond des abysses où se serraient les souvenirs des âges révolus, jaillit une onde. C'était le premier courant, le balbutiement d'un mouvement. Néréa chanta encore, modulant sa voix, et chaque note dessinait un sillage. Chaque souffle creusait des vallées secrètes où l'eau, ravie, apprenait à danser. Tantôt fragile, le chant enveloppait la surface d'un voile d'argent. Tantôt profond, il poussait les abysses à se dérouler comme une chevelure indomptée. Et la mer, à travers elle, acquérait forme et cadence. Elle n'employait pas de mots, car ceci viendrait bien après. C'était quelque chose de plus fondamental, une vibration qui traversait l'eau et la guidait. Ce chant-là, seul Néréa le connaissait, seul son timbre pouvait recoudre le néant avec l'étoffe des possibles. Peut-être n'était-ce ni une chanson, ni une prière, mais simplement la voix de l'origine, la voix qui dit « sois », et la mer devint. Les premières vagues furent timides, n'osant à peine se cabrer devant la douceur de l'aîné. Mais, guidées par le souffle de Néréa, elles apprirent la caresse puis le tumulte, épousèrent la lumière qui dansait à leur surface, et chaque creux, chaque écume naissante, portait l'empreinte du premier chant. L'onde roula sur elle-même, saluant les premiers rivages, ondoyant d'un désir de découverte légué par la voix qui les avait éveillés. Dans le silence d'avant le monde, Néréa, patiente, écoutait le langage qu'elle avait tissé. Ses premières notes devinrent les souvenirs de la mer, la trame invisible qui porterait chaque vague, chaque courant, jusqu'à la fin des temps. Dans la profondeur des abysses, les échos de son chant caressaient les arêtes froides, réveillant la mémoire de l'eau. Car l'eau, avant d'être mer ou pluie, portait en elle la sagesse de ce premier appel, un savoir fait de fractures douces et d'élan continu. Chaque perle du ressac était une bribe de mémoire, une syllabe empruntée par la mer au dictionnaire de Néréa. Parfois, longtemps après, des pêcheurs fatigués, perdus dans l'enchevêtrement des houles et des vents, s'arrêtaient pour écouter. La nuit, accoudés contre la rambarde grise de leur embarcation, ils sentaient dans les entrailles de la mer battre un cœur ancien. La houle chuchotait, et certains juraient alors avoir perçu la lointaine douceur de Néréa. Une mélodie sourde, capable d'apaiser les plus farouches tempêtes intérieures, leur parvenait, ramenant en chacun un souvenir oublié. L'évidence qu'ils étaient enfants de l'eau,
créature de ce champ à l'aube du monde. Ceux qui survivaient aux tempêtes gardant cette mémoire, qui n'appartenait à personne, portaient en eux un gage secret. À chaque ressac, c'était Néréa qui rappelait la parenté ancienne, le fil discret liant tout marin à ce lieu sans rivage où tout commença. L'un, sans savoir pourquoi, s'arrêtait de ramer, bercé par le battement du flot. Une autre, penchée sur son filet, s'étonnait d'une note étrange dans la brise. Parfois, les enfants, jouant près des rochers, s'immobilisaient en tendant l'oreille à un appel ténu, nourri du hoquet des vagues. Bien peu connaissaient la source de cette voix ancestrale, mais tous la ressentaient, profonde, obstinée, un héritage tissé dans le sang et la sueur salée. Néréa voyait tout cela. Sans jamais se laisser entraver par le passage du temps, ni l'usure des corps, elle aima chacun de ceux qui l'entendaient, fût-ce l'espace d'un souffle. Sa tendresse était discrète, et lors des nuits d'orage, elle effleurait les tempes fiévreuses des marins, apaisant la terreur qui saisit quand la mer, toute puissante, gronde contre la fragilité des bateaux. Un marin, les bras raidis par la peur et le sel, sentait parfois une chaleur soudaine, une note réconfortante glisser entre les craquements du mât. Il se rappelait alors des souvenirs qui n'étaient pas que les siens. Celui du tout premier matin, lorsque la mer ignorait encore son nom, mais connaissait déjà la voix. Le chant de Néréa traversait tout, même ce qu'il était impossible de nommer. Il franchissait les abîmes où gisaient les épaves, résonnait entre les algues profondes et les labyrinthes de corail encore inexplorés. Nul requin, nulle baleine, nul coquillage ne pouvait prétendre l'avoir saisi. Tous l'entendaient pourtant, et chacun, à sa manière, le laissait infuser en lui une part de la sagesse originelle. Les baleines, reines des grandes migrations, entonnaient bien plus tard leur chœur, mais ces chants n'étaient qu'un écho. Les vagues qui frappaient la roche ou léchaient le sable traduisaient inlassablement la parole de leur aîné, brodant dans la rumeur de l'écume une promesse de retour au commencement. Au fond, sous la surface où les rayons s'effilaient comme des souvenirs, l'eau conservait la mémoire de Néréa. Elle portait en filigrane la carte de toutes les naissances et tous les oublis, lisait sur la peau des coquillages l'histoire de la première vibration. Chaque goutte, chaque bulle d'air aspirée vers la lumière, renfermait une fraction de sa chanson. Les orages venaient, la pluie s'épanchait, et même dans la furie sans nom des tempêtes, quelque chose d'essentiel demeurait intact, le fil ténu de la voix qui avait tout éveillé. Certains raconteurs de bord de mer, vieillards à la voix râpeuse, affirmaient que la mer avait son langage, qu'elle se souvenait, que rien n'était jamais vraiment perdu. Certains disaient que les goélands, blonds comme le soleil, raillaient les hommes en criant des secrets entendus dans le murmure du ressac. Mais aucune de ces histoires, pour belle qu'elle soit, n'approchait vraiment de la vérité, car la source, la toute première, restait voilée. Néréa ne demandait rien. Elle offrait seulement, inlassablement, la douceur d'un chant à quiconque voulait bien l'écouter. Ce fut ainsi que naquit ce que d'autres nommeraient des marées, des tempêtes, des houles apaisées. Chaque phénomène marin n'était au fond qu'une modulation du chant de Néréa. Parfois, elle se mirait elle-même dans le miroir brisé d'une mer d'huile, contemplant les inflexions subtiles de sa voix, étonnée de ce que sa chanson avait pu inventer. D'autres fois, elle se recueillait au creux d'une vague géante, murmurant à son oreille le secret d'un effacement prochain, la promesse de dissolution future. Néréa s'adressait à la mer comme une mère parle à son enfant. Elle nommait chaque sillage par une intonation, chaque luminescence par une variation de souffle. Les poissons fuyaient, les algues s'ouvraient, tout comme si ces êtres minuscules devinaient dans la trame liquide la magnitude de la protection qu'elle offrait. Même les rochers, endormis depuis des millénaires, se laissaient polir à force de patience, usés lentement par les ondoiements d'un refrain ancien et indépassable. Un jour enfin vinrent les humains, étranges créatures debout à la lisière du monde, yeux grands ouverts, mains avides, rêves entêtés. Ils vivaient d'abord dans la crainte des vagues, tétanisés devant la force brute de la houle, émerveillés par la lumière changeante qui jouait à la surface. Les premiers, timides, s'avancèrent sur des troncs creusés. D'autres, insensés de curiosité,
se jetèrent à la mer à la poursuite d'un poisson étincelant. À chaque fois que l'eau embrassait leur corps frêle, elles murmuraient, toujours un avertissement, « Souviens-toi. Souviens-toi que tu viens d'ici. Souviens-toi que l'eau en toi est sœur de l'eau autour de toi. Souviens-toi de Néréa, qui chanta lorsque tout était ténèbres, et qui te parle encore à travers chaque vague. » Peu le savaient vraiment, mais tous, du plus hardi marin au plus jeune enfant, portaient en eux cette voix. Parfois, un rêve nocturne, la vision d'une onde immense, d'une mélodie venue des profondeurs, suffisait à rappeler à l'âme la proximité de Néréa. La lumière du soir, douce et caressante comme une main perdue, glissait sur la côte, foulant l'écume qui épousait les galets polis par le temps. Dans l'air tiède flottaient des souvenirs de légendes, cachés dans le chuchotement des vagues et les bruissements des herbes. C'est là que vivait Galatée, la nymphe de la mer, aux pensées aussi mouvantes que les reflets sur la surface de l'eau, et au cœur vaste comme la houle. Elle avait pour sœur les Néréides, esprits joyeux de la mer, qui jouaient dans les rochers, tressant des colliers d'algues et effleurant les crêtes argentées de la houle de leurs mains délicates. Mais Galatée, elle, préférait le rivage, là où le sable muet prenait l'empreinte de ceux qui passaient, où la mer se confiait à la terre, et où les humains menaient leur simple vie. À l'aube, elle s'approchait des promontoires pour sentir la chaleur du soleil levant, et dans la lumière vacillante du couchant, elle scrutait les pâturages, attentive à une silhouette familière qui la faisait respirer autrement. Depuis quelque temps, ses pensées tournaient autour d'Assi, le jeune berger, dont la beauté tranquille fascinait toutes les femmes du village, sans qu'aucune n'accroche pourtant son regard. C'était un être modeste et doux, dont la voix basse traduisait la tendresse, et dont la silhouette fine avançait posément parmi les oliviers tordus et les prairies de fenouil. Il menait chaque jour ses chèvres vers les collines, chantant à mi-voix des airs qui glissaient jusqu'à l'eau comme une caresse. Galatée se dissimulait derrière une pierre ou une touffe de tamaris, attentive à ces mélodies simples et justes, perçant de leur sincérité la toile du soir. Galatée ignorait comment cet amour avait germé, comme naissent les mousses d'une goutte d'eau, comme s'élève le vent qui précède l'orage. Mais, jour après jour, elle avait laissé son cœur croître vers lui, jusqu'à en être pleine comme l'est la lune la nuit de la moisson. Au début, elle n'osait se montrer, mais un soir, alors que le vent était doux et que la mer chantait d'une voix apaisée, elle laissa sa main effleurer la surface de l'eau. Assis passait, un chevreau blanc sautillant derrière lui, et entonna une chanson à la lune. Cédant à une impulsion, Galatée fit naître une perle d'eau qui roula jusqu'à son pied, amusant le chevreau. Assis, surpris mais attendri, s'accroupit, cueillit la goutte sur le galet, et la portant à ses lèvres, souffla tendrement. Quelle fraîcheur! On dirait un baiser venu de la mer. Ce soir-là, Galatée n'oublia ni le sourire d'Assi, ni le tremblement de sa propre voix quand elle murmura une réponse, si discrète qu'il la prit pour un rêve. Ce fut le premier d'une longue suite de soirs où elle osa davantage. Une silhouette argentée dans l'écume, une fragrance de brise marine qui enlaçait le jeune homme d'une caresse nouvelle. Il répondit de plus en plus à ses signes, posant ses pas là où l'onde laissée par la nymphe miroitait, poursuivant le rire évanescent qui flottait sur le vent. Bientôt, la rencontre devint inévitable. Un crépuscule, alors que le ciel se garnissait d'un voile d'étoiles, Galatée attendit sur la plage, les pieds nus ancrés dans le sable frais, le regard tourné vers la lande d'où Assi approchait, menant son troupeau sans hâte. Il la vit et sut aussitôt. Ce n'était ni un rêve, ni une illusion, mais une jeune femme à la beauté pâle, vêtue de lumière, dont les cheveux ruisselaient d'embrun. Il en oublia tout le reste. Le bruit des vagues, les clochettes des chèvres, sa propre voix même, pour ne plus contempler que la merveille devant lui. Ils restèrent d'abord l'un en face de l'autre, à la frontière du silence. Puis, la timidité, légère comme une brise, laissa place aux mots. Leur conversation coulait comme un ruisseau, franchissant les différences, mêlant le chant des hommes et le murmure de la mer. Assi raconta sa vie simple et ses rêves, le difficile labeur de chaque jour, les ombres dans ses yeux qu'il dissipait par la musique. Galatée parlait des voyages de l'écume, des secrets des fonds marins,
de la liqueur amère des tempêtes et des trésors perdus coulés au large. Parfois, elle se penchait pour lui apprendre à lire les courants au loin, ou la danse éternelle de la lune et de l'eau. Les jours suivirent leur cours, suspendus à la magie de leur rencontre. Dès que la couleur du ciel s'inclinait vers l'or, Assis rejoignait le rivage, et la nymphe l'attendait, assise sur un roc, jetant dans le vent de minuscules coquillages aux reflets d'opale. Une complicité tendre, presque enfantine, grandissait. Les chers souvenirs de Galatée se mêlaient aux chansons d'Assis, et même les mouettes, dans leur vol, paraissaient respecter l'intimité mouvante du duo. Mais l'amour, même le plus innocent, n'est pas invisible. Malgré la discrétion de Galatée, un regard les épiait, lourd et jaloux, celui de Polyphème, le cyclope. Il arpentait la falaise, aussi massif que le tronc d'un olivier centenaire, un œil unique luisant d'une flamme sombre. Son cœur, depuis longtemps, battait pour la nymphe. Aveuglé par sa passion, il composait des chansons rudes et maladroites qu'il jetait à la mer, rêvant d'un retour. Parfois, il arrachait des arbres ou lançait des pierres dans la vague pour conquérir le cœur de Galatée, mais elle détournait invariablement les yeux, préférant la douceur d'Assis à la force démesurée du géant. Polyphème sentit empoisonner son âme de voir la nymphe rire d'un autre, tendre la main à un humain frêle, alors que lui, tout-puissant, n'avait jamais reçu qu'indifférence. Il se mit à hanter les abords du rivage, mu par la jalousie, épiant les deux amants cachés derrière un promontoire. Le soir, dans le grondement lointain du tonnerre ou dans le fracas des vagues, on entendait parfois sa voix rugir, modèle de douleur et de rage, terrifiant les paysans du coin. Dans ce climat d'ombre naissante, Galatée et Assis ne se lassèrent pas de s'aimer. Le monde autour d'eux semblait suspendu à leurs mains enlacées, oublieux des menaces. Galatée révélait à Assis des beautés du monde invisible, l'entraînant à nager dans les criques cachées, où l'eau était si claire qu'on voyait le fond tapissé d'anémones de mer Assis. Lorsqu'il pénétrait dans la mer en tenant la main de la nymphe, avait l'impression d'approcher d'un royaume nouveau, fait de lumière filtrée et de mystère. Mais alors qu'il croyait pouvoir s'aimer dans la paix, un soir la fureur de Polyphème éclata. Assis près d'une source, Assis caressait la main de Galatée, leurs paroles s'éteignant dans la douceur du crépuscule naissant. La brise était calme, la mer semblait dormir. Soudain, un bruit terrible retentit, la terre trembla sous le pas du cyclope. Polyphème apparut derrière eux, sa silhouette noire découpée sur le ciel, un souffle de rage retenant les oiseaux dans leur envol. D'une voix terrible, Polyphème cria sa douleur, des mots qui vibraient et faisaient éclater la nuit. Il reprocha à Galatée de préférer un mortel alors qu'un dieu, un géant, la désirait. Son œil brillait d'une lueur démente. Assis, pris de terreur, se redressa, protégeant Galatée de son corps frêle mais décidé. Les mots ne servaient à rien. Le chagrin du monstre était trop vaste, sa jalousie impitoyable. Alors Polyphème, saisi d'une fureur immense, saisit un rocher énorme, arraché à la falaise. Dans un geste brutal, il le souleva au-dessus de sa tête et, d'un cri inhumain, le lança, brisant l'air et la paix du soir. Le rocher tomba comme la nuit, d'un coup, sur Assis, engloutissant son chant, sa vie, écrasant sous sa masse la lumière dans les yeux du berger. Galatée poussa un cri que la mer elle-même n'oublia pas, un cri de désespoir et de douleur, si pur qu'il traversa les vents et fit vaciller l'ombre. Polyphème, voyant la détresse de la nymphe, sentit alors toute l'étendue du malheur qu'il venait de créer. Mais, incapable d'amour véritable, même le regret ne put le consoler. Galatée courut vers le rocher, ses mains s'écorchant sur la pierre. Elle appela Assis, implora les dieux, la mer, le ciel, mais nulle réponse ne vint, sinon le silence immense du monde. Le vent, effleurant ses joues, recueillit les larmes qui perlaient, pure fonte de chagrin. Ces larmes, limpides et salées comme l'enfance de la mer, ruisselèrent au sol, formant peu à peu des gouttes, puis un filet, puis une source, douce et fragile. Alors, dans la nuit se tissa une métamorphose. Chaque larme de Galatée, tombant sur la poussière,
creusa la terre jusqu'au cœur, se frayant un chemin dans le silence. La source devint ruisseau, le ruisseau s'élargit en rivière, et la rivière descendit vers la mer, portant dans son flux la mémoire d'Assi, le berger aimé, dont la vie coula entre les deux mondes, de la terre à la mer, de l'homme à la nymphe. Galatée, pliée sur la pierre, murmura au filet d'eau la douceur de ses souvenirs, les chansons entendues, les regards partagés. L'eau, en roulant sur la roche, porta en elle l'écho de ses jours heureux, tant de tendresse et d'espoir broyés par la jalousie. La brise était douce, humectant d'embrun la plage silencieuse, ce soir-là, alors que la lune veillait en sentinelle pâle sur les flots tachetés d'argent. Les pas de Téti, à peine une rumeur sur la grève, dessinaient une danse lente, infiniment répétée depuis des nuits d'angoisse et de prières muettes. La mère d'Achille glissait entre mer et terre, visitant ses souvenirs là où les vagues battaient la berge avec la régularité d'un cœur douloureux. Elle, née du sein des eaux profondes, écume et lumière, ne s'était jamais habituée à la lourdeur du sol sous ses pieds. Ici, seuls les grains de sable, dans leur sommeil fragile, connaissaient la vérité de sa peine. Tout avait commencé bien avant qu'un nom ne soit prononcé pour ce fils. Avant que la promesse du destin, immense et cruelle, ne s'abatte sur eux deux. Dans la douceur chaude de ses premiers matins, Téti avait été libre. Sa chevelure s'étirait le long de ses épaules en volutes marbrées de nacre, parfumées d'algues et de sel. Elle chantait, elle riait, soulevée par la liesse des Néréides, ses sœurs, qui jouaient dans le remous des vagues ou se faufilaient dans le sillage des dauphins. Que savait-elle alors du monde des hommes, de la soif de gloire et de conquête, du bruit des armes et du trépas si banal sur la terre? Rien. L'infini du bleu marin, la promesse sans fin du large, étaient ses seules frontières. Mais, à l'ombre de l'Olympe, les décisions des immortels se tissent en silence, et même la mer ne peut les effacer. Parmi les dieux, la renommée de Téti brusqua l'intention de Zeus, que son cœur brûlait d'amour antique et d'ambition. Pourtant, la prophétie vint, mélancolique, comme un oiseau de mauvais augure. Le fils de Téti dépasserait en grandeur la race de son père. Les dieux, terrifiés à l'idée de leur propre déclin, détournèrent le désir de Zeus et arrangèrent le mariage avec Pélée, roi mortel de Ty. Téti se plia, contrainte par la volonté céleste, à l'étreinte d'un homme et à la promesse d'une vie à demi, entre mer et terre. Achille, fruit de cette union imposée, naquit une nuit où la mer brillait d'un abîme d'étoiles. Dès le premier cri, un vent inattendu secoua les flots. Téti, serrant contre son sein l'enfant minuscule dont le destin serait de briller et de périr jeune, sentit l'eau en elle frissonner. Trop de visions affluaient. Elle voyait les batailles à venir, les navires noirs, la poussière d'Ilion, Achille, hardi, invincible, tranchant vif, et, déjà, le goût salé des larmes irriguait sa gorge. Dans le secret de sa chambre, elle murmurait au nourrisson des comptines d'écume, comme pour éloigner le sort. Pourtant, malgré ce qu'elle avait entrevu, Téti se battait chaque jour contre l'implacabilité des dieux. Elle enveloppa Achille d'amour, le couvrit de caresses liquides, le lava dans la source d'ambroisie de sa lignée. Elle chanta pour lui les murmures des abysses, impartit à ses yeux la profondeur mouvante de la mer. Les nuits, quand la maison s'assoupissait, elle quittait la couche conjugale, déposait un baiser sur le front de l'enfant, puis s'en allait à pas feutrés vers le rivage. Là, bercée par la voix de ses sœurs invisibles, elle pleurait la sentence muette qui pesait sur le berceau d'Achille. Ce n'était pas seulement la peur de la perte qui la hantait, mais l'incommensurable douleur de la séparation. Sur la mer, rien ne se perd vraiment. Chaque goutte, chaque étoile filante, chaque courant refait son chemin, revient, recommence. Mais dans le monde des hommes, ce qui meurt est perdu. Rien, ni même l'amour, ne peut arracher un mort à la gueule de l'oubli. Téti, elle, s'obstinait à croire que son sang divin, sa tendresse infinie, pouvait protéger l'enfant. Elle pensa, une fois, à le rendre immortel. Ainsi, un soir de tempête muette, elle entreprit de baigner Achille dans le feu et dans l'eau, de le frotter d'ambroisie,
d'enduire chaque parcelle de sa chair de prière et de vœux. Avec une patience de sirène immortelle, elle priait, elle espérait. Mais un simple talon, là où ses doigts le maintenaient, échappa à ses soins, laissant une mince parcelle offerte à la blessure, à la fin précoce. Le geste, pourtant, portait la foi de tout un océan. Malgré tout, Téti ne connut jamais la pleine joie, car chaque battement de son cœur battait aussi l'horloge d'un destin irrévocable. Parfois, alors qu'elle errait sur la plage attendrie par les lumières de l'aube, elle se rappelait le jour du mariage, la lamentation secrète de ses sœurs, la mère qui s'était retirée sur 100 brasses, froissée de perdre l'une des siennes au monde sec et dur des hommes. Ce souvenir revenait, cuisant comme le sel d'une blessure. Tout en Téti hurlait de retourner à la mer, mais la maternité la retenait au sol, prise au piège par l'amour brûlant qu'elle éprouvait pour Achille. Elle n'aimait pas Pélée. C'était un homme bon, oui, mais simple, rude, étranger, trop humain pour comprendre le flux et le reflux de la douleur divine. Les années passaient, rapides, fugaces, comme les courants désordonnés des marées de printemps. Achille grandissait, son rire clairet sonnait dans les corridors, il courait déjà plus vite que les vents, et ses yeux d'enfant possédaient l'énigme sombre des abysses. Téti l'observait, douloureusement fier. Chaque victoire, chaque progrès, étaient autant de cailloux semés sur la route qui devaient le mener à la guerre, à la perte. Son cœur marin n'appartenait ni tout à fait à la terre, ni tout à fait à la maison qu'on lui avait assignée, mais il battait, sauvage, dans la prière qu'un miracle détournerait la tragédie. La nuit, assise sur la grève, elle confiait ses maux à la lune et à la Méditerranée. Elle était différente de ses sœurs. Elle, libre, translucide, se jouait des tempêtes, des revenants, des désirs silencieux de l'océan profond. Téti, elle, portait la marque du drame des humains, le chagrin, la peur, la résistance à l'inéluctable. Parfois, on dit qu'on l'apercevait près des rocailles, enveloppée d'une robe d'algues phosphorescentes, silhouette brisée sur fond d'infini, égrenant les noms de prophètes, de déesses et de héros disparus. Les pêcheurs la redoutaient et l'honoraient tout à la fois, lui laissant des offrandes simples, du pain, du vin, quelques galets polis, en espérant que la déesse intercède pour une bonne pêche ou la clémence des tempêtes. Elle aurait voulu, comme jadis, se dissoudre dans les eaux, redevenir puronde, ride, sel et lumière. Mais le souvenir du poids de son fils dans ses bras, de sa chaleur contre sa poitrine, lui interdisait le retour. Parfois, elle plongeait dans le large, goûtait à l'ivresse furtive de sa nature ancestrale, nageait au loin avec les dauphins, se glissait dans les courants froids, s'entourait des forêts de Posidonie. Mais elle revenait toujours sur ce rivage, esclave de la passion maternelle, et, chaque nuit, le même refrain s'élevait. La peur, la tristesse, la rage silencieuse. Quand Achille atteignit l'âge des questions, il interrogea sa mère sur ses absences nocturnes, sur les secrets qu'elle murmurait à la mer. Téti lui confia des contes, sans jamais révéler la vérité nue. « Je prie, mon fils, pour éloigner la tristesse du monde. Je chante pour que ton avenir soit large comme la mer. » Parfois, il croyait entendre, au détour d'un récit, une strophe assombrie par l'inquiétude, un battement de cacophonie panique, mais la tendresse de ses bras dissipa ses doutes enfantins. Une seule fois, prise dans un courant de désespoir, Téti tenta de changer le cours du destin. Elle dissimula à Achille à Syro, chez Lycomède, travestie en fille parmi les jeunes princesses, son cœur se penchant tout entier vers l'espérance d'une vie paisible, cachée, inconnue des héros et des bardes. Mais là aussi, la mer se fendit d'un sillage d'inquiétude. Les dieux n'oublient jamais les promesses, ni les prophéties. Bientôt, la guerre de Troie gronda à l'horizon, et Ulysse, habile, déjoua le secret, ramenant Achille, plus éclatant que jamais, vers la gloire et vers la mort. Téti pleura, alors, toute la rage des océans blessés. Elle, la fille de Nérée, la reine éphémère des plages silencieuses, sentit en elle s'effriter la puissance millénaire du sel et des algues. Les vagues accompagnaient sa plainte en une mélopée sourde et continue qui enveloppait la côte à la manière d'un suaire.
Elle ne put rien. Mère aimante, pourtant divine, elle n'était qu'une spectatrice du spectacle cruel de la destinée. Les dieux sont puissants, mais ils n'effacent pas leurs propres paroles, ni la gravité inexorable de ce qu'ils instaurent. Chaque nuit, Téti s'éloignait de la maison, ses pieds nus foulant la rive sombre. Elle trouvait assise sur une pierre, les flots léchant l'ourlet de sa robe, et le vent jouait dans sa chevelure comme un espoir fragilisé. Elle ramenait à ses lèvres l'odeur de son enfant, le souvenir de ses éclats de rire, la chaleur de sa nuque contre son épaule. Face à l'horizon, elle cherchait à percer la nuit, à deviner un autre destin pour son fils, d'autres chemins que le sang et la gloire. Pourtant, tout en elle savait que rien, jamais, ne l'en détournerait. Dotto glissait entre les jets de lumière qui filtraient jusque dans les profondeurs, là où la forêt de corail dressait ses ramures courbes et chatoyantes, comme un palais oublié du monde. Les rayons dessinaient sur sa peau translucide des dentelles d'or et d'azur, et parfois un souffle d'eau chaude venait presser avec douceur ses cheveux flottants. Ce matin-là, la mer était calme, paisible comme une promesse, si bien que nul courant ne venait troubler le théâtre du récif. Seuls de petits tourbillons colorés trahissaient la ronde agitée des juvéniles poissons-papillons qui accompagnaient toujours Dotto dans ses errances. Nul n'aurait pu dire depuis combien de temps Dotto dansait ainsi, ni d'où provenait sa grâce si singulière. Pour tous ceux qui vivaient sous la surface, Dotto était un mystère. On chuchotait qu'elle n'avait ni peur ni regret, qu'elle avait oublié jusqu'au souvenir de la solitude. Qu'elle appartenait à la mer comme le sel ou le chant des baleines, infinie, anodine, essentielle. Elle ne possédait ni maison ni coquillage où amasser des trésors, car tout son monde s'étendait dans les allées de corail, en longues galeries où les ombres dormaient et les couleurs chantaient. Le matin, lorsque la grande étoile se levait à la surface, Dotto commençait sa ronde lente. D'un mouvement, elle se dressait sur la pointe d'un pied, tandis que l'autre effleurait à peine le sol tapissé d'anémones souples. À chacun de ses pas, les coraux frémissaient, surpris par la légèreté de son toucher, et déjà le balai des minuscules crevettes s'apaisait pour laisser passer la danseuse. Les poissons clowns, effrontés de nature, s'oubliaient, pris par la grâce de la scène, et nageaient plus doucement, retenant leurs éclats de rire et leurs voltiges ordinaires. Dotto menait dans la forêt de corail une chorégraphie née de l'instant, puisée dans la patience de la mer. Elle avançait, tournait, s'inclinait, et sous ses pieds nus semblaient poindre des gouttes opalines, minuscules au début, étincelantes sous la lumière. Puis ces gouttes grossissaient, s'amassaient, et dans un léger remous se soudaient pour former une perle ronde, pâle, parfaite. Chaque perle, c'était un souffle qu'elle avait offert à la mer, un remerciement pour la douceur de vivre dans ce palais végétal et minéral à la fois. Lentement les perles s'accumulaient derrière elle, roulant, s'empilant, venant décorer les creux secrets du récif. Un jour, un poisson-ange, plus curieux que les autres, osa lui adresser la parole. Il s'approcha en voletant, son écharpe jaune flottant dans le sillage de Dotto. « Pourquoi fais-tu danser des perles, Jean Dotto? Que deviennent-elles donc, ces clartés que tu abandonnes partout où tu passes ?» demanda-t-il de sa voix flûtée. Dotto sourit sans interrompre sa danse. Sa main souple dessina une courbe, effleurant la nageoire de son auditeur. « Les perles, c'est la musique que je laisse. Dans la mer, tout est souvenir et tout s'oublie dans le même élan. Moi, je sème des perles pour ne pas me perdre moi-même, pour que la mer se souvienne de mon passage, longtemps après que je ne danserai plus. » Le poisson-ange frissonna d'un plaisir étrange en entendant ces paroles. Il comprit, sans vraiment comprendre, que la danse de Dotto n'était pas seulement pour elle, ni même pour eux, les habitants du corail, mais pour tout ce qui vivait sous les vagues, tout ce qui dormait ou veillait, tous ces cœurs minuscules qui battaient dans le grand silence aquatique. Des bancs de platax s'arrêtèrent alors, suspendus dans leur course effrénée, et formèrent un chœur discret. Tout autour, les petits poissons-lions s'écartèrent respectueusement du passage de la danseuse. Plus loin, une murène leva une seule paupière dorée,
admirant à demi-mot la symphonie des gestes et la naissante rivière de perles. Même la pieuvre, espiègle d'ordinaire, se leva dans un repli du corail sans rien dire. Au fil des jours, Dotto façonnait les heures d'une cadence nouvelle. Certains disaient qu'elle avait le don d'apaiser les tempêtes. D'autres prétendaient que sa danse seule repoussait la faim et la peur. Mais pour Dotto, le temps s'écoulait comme une eau claire, sans heurts ni désir, simple et doux. Il advint pourtant qu'un matin, la mer se fit différente. Elle était tendue, silencieuse, marquée d'un frémissement que l'on ne connaissait pas ici. Les poissons eux-mêmes se tairaient, et les algues épousaient amèrement la roche, sans s'ouvrir en éventail comme à l'accoutumée. Dotto sentit sous ses pieds la crispation de la mer. Un trouble s'annonçait. Elle tourna sur elle-même une fois, deux fois, essaya de lancer la musique de sa danse. Mais les perles restèrent absentes. Aucune goutte ne voulut naître de son pas, aucun éclat ne vint répondre à son invitation. Autour d'elle, comme un rideau soudain, les couleurs pâlirent, les ombres s'allongèrent. Alors Dotto comprit. Quelque chose d'étranger traversait l'eau, un écho venant de loin, peut-être du monde des hommes, peut-être d'un autre royaume. Elle sentit tout autour du récif une crainte diffuse. Mais la peur ne trouva aucune prise dans son cœur. À la place, elle s'assit au pied d'un au corail cerveau, posa ses mains ouvertes sur le tapis de sable et ferma les yeux. Elle écouta. Quand on coupe le fil de la danse, il ne reste que le souffle du monde, le grand silence enveloppant toute la mer. Là, Dotto sentit la pulsation lointaine d'un orage, la plainte étouffée d'une baleine, et la rumeur des vagues qui frappaient la barrière, très loin. Mais au-delà de tout cela, elle perçut l'attente du récif, sa retenue douloureuse. Alors, elle se leva, composant très lentement un nouveau pas de danse, doucement, pour n'effaroucher ni le sable ni les coraux endormis. Elle avança ainsi, au rythme du grand silence, d'abord sans musique, puis en laissant à chaque geste une caresse invisible. Ce jour-là, les perles mirent longtemps à naître. Il en jaillit d'abord de minuscules, si pâles qu'elles paraissaient transparentes. Mais à force de douceur, leur éclat reprit peu à peu, et la rivière blanche reprit sa course. Le trouble de la mer s'atténua. L'eau retrouva peu à peu sa clarté, le récif son bourdonnement. Les poissons sortirent de leurs abris et vinrent s'ébrouer près d'elle, remercier à leur façon la danseuse qui a su, même dans le silence, semer à nouveau sa musique. Un soir, alors que la mer n'était plus qu'encre et velours, Dotto parcourut la forêt de corail d'un pas aérien. Sous la lune qui dessinait de grands cercles argentés à la surface, elle s'éveilla à une nouvelle mémoire. Elle se souvint du premier matin où elle avait dansé, où tout n'était encore que confusion bleue et vertige. Elle se rappela la peur qu'il avait fallu apprivoiser, au cœur même de la mer, pour ne jamais s'imprégner du chagrin dont certains poissons se plaignaient. Dotto savait désormais qu'elle était la gardienne des perles, la mémoire dansante du monde sous-marin. Mais parfois, la solitude de la mer, même douce, appelait d'autres voix. Un soir, alors qu'elle créait sous ses pieds les perles les plus brillantes, Dotto sentit un contact sur son épaule. Elle se retourna, hésitante, et rencontra le regard d'un vieil hippocampe au museau allongé, dont les yeux brillaient de sagesse et de mélancolie. « Depuis combien de lunes danses-tu ainsi, sans jamais t'arrêter, Dotto ?» demanda-t-il. Elle réfléchit un instant, surprise de n'avoir jamais songé à cette question. « Depuis toujours, je crois. Mais je pourrais tout aussi bien dire depuis hier, ou bien demain, car ma danse n'a ni commencement ni fin. Elle relève du rêve. » L'hippocampe observa les perles qui couvraient maintenant le rivage de corail, comme de petites lunes accrochées à la roche. Il pencha la tête, ému. « Sais-tu que les perles que tu crées, Dotto, sont le reflet exact de ce que la mer ne dit pas? Elles servent de pont, la nuit, entre nos âmes et le grand océan. Quand les vagues grondent et nous font trembler, c'est vers tes perles que se tournent nos songes pour retrouver l'espérance. » Dotto baissa les yeux, un peu étonné. Jamais elle n'avait songé à ce pouvoir qu'on lui prêtait.
Elle croyait offrir ses perles au silence, croire, peut-être, qu'elle disparaissait aussitôt qu'elle s'éloignait. Or, c'était tout un peuple qui vivait grâce à ses offrandes. « Alors, je continuerai, promit-elle simplement. Je continuerai aussi longtemps que la mer me portera, et tant que son cœur aura besoin d'être consolé. » À partir de ce jour, la danse de Doto gagna en intensité. Elle inventa de nouveaux gestes, fit tournoyer les courants autour d'elle, mêla à ses figures la caresse des plantes marines, la musique lointaine des dauphins qu'on entendait parfois près de la barrière. Les jeunes poissons venaient apprendre à lire dans le treil lumineux de ses perles, croyant parfois qu'il s'agissait de messages cachés, et s'amusaient à en déchiffrer la signification. Tantôt un vœu, tantôt une prière, tantôt un éclat de rire. La renommée de Doto traversa la mer. Un matin, un nuage de méduses translucides descendit des hauts fonds, glissant autour d'elles en chorales harmonieuses. Elles offrirent à Doto un fil de leur long ruban, qu'elle entoura autour de ses poignets. Depuis, chacun de ces gestes portait aussi l'éclat changeant des océans lointains, un feu liquide dans la brume du matin. Parfois, des sirènes passant non loin la rejoignaient à demi-mot, fredonnant de la gorge de vieilles berceuses. Quand la fureur montait dans l'Olympe, nul n'osait s'approcher de Zeus, nul sauf Cymodocée, la Hentaïde née des embruns les plus effrénés, messagère et apaisement des tempêtes. Dans la pénombre retentissante du grand palais de nuée, là où la colère de Zeus s'épaississait comme la houle de l'Égée, Cymodocée se tenait patiemment à la lisière de la lumière, prête à entendre un tonnerre transmué en ordre. Parfois, il suffisait que Zeus claque des doigts pour que la mer se dresse, fière et hargneuse, traînant derrière elle le souffle indomptable de Poséidon. Alors, la toute jeune Cymodocée, la chevelure constellée d'écume, prenait la mer, s'élançant sur les crêtes claudicantes comme une Amazone sur une meute de chevaux de verre. C'était au cœur de la nuit marine qu'on la voyait, silhouette dansante et scintillante dont la robe semblait tissée de perles et de sel. Sous ses pieds nus, l'océan s'ouvrait. La vague qui venait avaler le dernier morceau de lune se cambrait pour la porter plus haut, plus loin, dans la direction où grondait la discorde des dieux. À travers le souffle brisé des ouragans, elle allait, docile et têtue, s'approchant du trident que brandissait Poséidon, affairé à fouetter la mer et malmener les brises. Les humains, du rivage ou de la coque de leur navire, n'apercevaient le plus souvent de Cymodocée qu'un éclat, une vague qui réfrénait subitement sa course, un éclat de rire si soudain qu'il faisait vibrer la toile de la voile. Rarement voyait-il son visage, toujours tourné vers la source de la tempête, et son regard, deux perles fines, calmes et foudroyantes, cherchant la faille par où glisser son message divin. Ce soir-là, la rage de Zeus pesait sur le monde. Les éclairs s'agglutinaient, danse affolée de l'orage sur la coupole dressée du ciel. Cymodocée reçut l'appel, un bruissement de voix plus vaste que le remous du vent dans une caverne. Elle s'assit au creux d'une vague docile, et sans effort, la fit galoper sous elle. À chaque contact de ses talons sur l'écume, l'eau frémissait, se soumettait, consentait. Dans son sillage, les poissons fuyaient en frémissant d'admiration. Les méduses, bourses translucides, ralentissaient l'allure pour mieux contempler la messagère, et les algues levaient timidement leurs bras verts à son passage. Très haut dans le tonnerre, Zeus la guettait. Il surveillait la promptitude de son envol, la courbe de son dos sur le galop des vagues, la façon qu'elle avait de parler au vent. Ceux-ci, d'ailleurs, piaffaient d'impatience. Ils étaient des chevaux nouveaux, jeunes, très puissants, et n'aimaient guère recevoir d'ordre, sauf de Cymodocée. Pour eux, sa voix était promesse d'espace, de cavales effrénés et de jeux tempétueux. Alors, en entendant la messagère, le vent d'ouest reculait, docile, la brise du sud arrangeait ses boucles folles, celle du nord acceptait de ne pas mordre les voiles. Cymodocée, la reine d'écume, n'avait pas à lever la main, son murmure suffisait. Mais Poséidon, cet après-midi-là, était intraitable. Il juchait sur une barque d'opale, trident en avant, lançant contre les récifs des cohortes de vagues furieuses. « Qu'il se taise,
ton maître. » Gronda la mère Cymodocée entrevoyait sa toison d'argent, longue et désordonnée, parmi les crêtes de l'eau. Ses yeux, plus bleus que l'aube, mêlaient supplication et colère. Elle s'approcha. L'air, assourdi par le remous, vibrait d'une énergie électrique. Elle entendit le grondement du dieu, la hargne de ses rages passées. Alors, délicatement, Cymodocée posa ses paumes nues sur la surface frémissante de la mer. Une douceur inexplicable se propagea, cercle de quiétude dans le tumulte. À mesure que ses mains caressaient la surface, à peine un effleurement de sel, une invitation, la violence décroissait, les vagues s'asseyaient, l'écume refaisait son lit. Poséidon sentit la paix descendre, d'abord comme une insulte, puis comme une bénédiction. « Va-t'en, messagère, où je soulève des vents que même toi ne peux dompter », lança le dieu, la voix plus dure que le granit battu par la marée. Entre eux, le dialogue était ancien, tissé de vieux serments et de joutes minuscules. Cymodocée souriait toujours plus large dans l'affrontement. Elle savait ce qu'il craignait. Ce n'était ni Zeus, ni la colère du ciel, mais le silence. Ce lent apaisement qui rend la houle muette et retire à la mer son chant. « Maestro des abîmes », chuchota-t-elle, si bas que le vent lui-même dut courber ses oreilles pour écouter. Le roi du ciel s'impatiente. Il est temps de retrouver la mer calme. Sa colère est plus haute que cette houle, ses éclairs plus furieux que tes tempêtes. Un instant, le dieu hésita. Il était plus beau encore dans la tempête, facetté de 1000 lumières bruissantes, mais aussi plus seul. Cymodocée s'approcha, un pli doux redorant ses lèvres, et dans son rire perla une magie ancienne. Elle gloussa, légère, moquant tendrement les fureurs divines, et son rire frappa la tempête en plein cœur comme le clapotis du premier matin. Aussitôt, le vent ralentit, la vague s'affaissa. Les chevaux marins posèrent les sabots sur le sable invisible du fond, baissèrent leurs crinières humides, soulagés. La mer se fit lisse comme une prunelle d'enfant. Poséidon siffla, mécontent. Il n'aimait pas céder, mais il aimait encore moins que la mer oublie sous sa colère la soif de navigation des mortels. Cymodocée le remercia d'un sourire imperceptible. Elle ne violait jamais l'orgueil du dieu, tout juste l'effleurait-elle, comme l'écume sur les pierres. Pourtant, il arrivait que la messagère ne vienne pas pour apaiser, mais pour attiser. Son rire, parfois, était une flèche de vent taquin, souffle infusé d'esprit, malin et joueur. On racontait parmi les marins que, certaines nuits, les tempêtes naissaient sous ses pas légers. Non pas pour satisfaire un dieu courroucé, mais pour éveiller les hommes à la fragilité de leur passage. Un vaisseau trop hardi goûtait alors à l'humilité, appris par le renversement d'une vague ou le fouet d'un vent imprévu à respecter la mer et les dieux. Cymodocée dansait alors sur la cime grise, secouait sa chevelure, et le monde entier semblait applaudir. En grand secret, certains capitaines priaient la messagère, l'imploraient de détourner la rage, d'accorder à leur navire une trajectoire sûre. Des offrandes de vin, de perles pâles, de morceaux de pain lancés à l'aube cherchent encore aujourd'hui ses pieds furtifs, espérant son rire doux plus haut que ses facéties tempétueuses. D'autres, arrogants ou ignorants, défiaient sans le savoir l'autorité oubliée de la Néréide. Et ils étaient les premiers à entendre dans les vagues le galop furieux de sa plainte. Cette nuit-là, la lune offrait au monde un croissant d'argent pur. Cymodocée, invisible pour les yeux des mortels, arpentait la surface noire qui miroitait entre ciel et mer. Au loin, les voiles de 3 navires s'inclinaient, tantôt chahutés, tantôt bercés, par une brise encore moqueuse. Dans un balancement inégal, les marins murmuraient des prières ou jetaient des regards inquiets vers l'horizon. Elle s'approcha du premier, qui portait à sa proue la figure d'une femme sculptée, les bras tendus vers l'avenir. Sentant dans le bois poli la foi et la peur mêlée de ses passagers, elle ralentit, accordant un peu de paix à leur traversée. Les vents autour du mât devinrent dociles, les vagues s'arrondirent en berceuses. Les marins, apaisés, dormaient bientôt d'un sommeil sans rêve,
le cœur allégé par la promesse d'un jour nouveau. Le second navire, plus audacieux, fendait l'eau à vive allure, indifférent aux murmures sourds de la houle en veille. Ses rameurs scandaient des chants de victoire, défiant les dieux de trembler sous leurs poings. Là, Cymodocée n'intervint pas. Elle regarda, silencieuse, la proue fendre le miroir des flots. Elle sentait dans chaque coup de rame le goût trop fort de l'orgueil. Un soupir parcourut sa bouche, long et sinueux, et aussitôt la mer releva la tête. Petit à petit, les vagues entreprirent un jeu plus hardi. Le vent se mordit la langue puis la relâcha, et la tempête s'organisa lentement, insidieuse. À l'aube, le navire ralentirait, un peu humble, un peu groggy, ses maîtres repus de leur propre audace, et, peut-être, enclin à remercier en silence la clémence revenue. Le troisième bateau était minuscule, abritant à peine quelques pêcheurs égarés. Leurs filets pendaient, silice et sel entre les doigts, et leurs yeux s'étaient écarquillés à la vue de la houle montante. Ils murmuraient des chants anciens, invoquant le sel, la mère de toutes les choses marines, et laissaient glisser sur la vague une galette, ultime offrande en échange d'un passage sûr. Cymodocée frémit. Son rire fendit l'air comme une étoile filante, glissa jusqu'aux oreilles des pêcheurs, puis retourna à la mer instantanément, les vagues se soumirent. Le filet se gonfla de poissons argentés et le bateau glissa comme sur une nappe d'huile vers le port, sans crainte de tempête. Le ciel balançait sur la mer égée sa voûte profonde, teintée d'un indigo velouté. Les premières étoiles apparaissaient, discrètes, tandis qu'au port, les lanternes des marins s'allumaient une à une. Le murmure du vent flirtait avec les cordages, la houle frappait doucement les coques et la brise portait l'arôme du sel, de la cire et du bois usé. Dans ce théâtre mystérieux, les hommes, un à un, apposaient leurs paumes sur la proue du navire, glissant des mots que seuls comprenaient aux clartés vacillantes d'une flamme, juste avant le grand départ. Parmi eux, Damatrio, le capitaine du Létéion, leva les yeux vers ses compagnons, écoutant la prière qui roulait comme une vague. « Ô Férouza, guide des navigateurs, confie-nous à la grâce de ton sillage, veille sur la traversée, ramène-nous au port. » Férouza, certains ne juraient que par elle, d'autres chuchotaient son nom. Dans leur imaginaire, elle prenait la forme d'un dauphin d'argent, fusant entre les vagues sombres, caressant les flancs du navire de ses nageoires robustes. On disait qu'elle veillait, qu'elle riait parfois avec les mousses, effleurant la surface en jeu de bulles, bondissant devant la proue, tissant une marque rassurante qu'aucune tempête ne saurait effacer. Ce soir-là, la prière fut prononcée, non d'une voix routinière, mais avec cette ferveur aiguë que seuls les départs vers l'inconnu savent donner à l'âme. Le Létéion largua les amarres, la coque gronda sur les galets. Les tambours retentirent, rouges de la lueur du couchant, et la voile gonfla sous la caresse du vent nocturne. La mer était calme, miroitant sous la lune, et le Létéion s'éloigna du port comme un fantôme. Mais dès que la côte s'évapora dans l'ombre, les hommes aperçurent, là, juste devant l'étrave, le dos lisse et courbé d'un dauphin. « Férouza » murmurèrent-ils, yeux grands ouverts d'espoir et d'effroi. Elle nageait, compagne fidèle, jaillissant de l'eau dans des éclats d'écume, entonnant de petits sons clairs, qui se répercutaient le long de la coque comme une promesse. Les hommes en restaient muets et attentifs. Certains ployaient le genou, d'autres pressaient une main sur leur poitrine, remerciant silencieusement la déesse de s'être manifestée. Rien, croyaient-ils, ne pouvait leur arriver tant qu'elle était là. Pendant des jours, Férouza guida le navire, menant la route entre les labyrinthes bleus de l'archipel. Les îles surgissaient, phares de roches, éparpillées comme des perles sur la soie indigo, et toujours, Férouza précédait. Parfois, au sein de la nuit, sa silhouette luisait d'une clarté mystérieuse. On aurait dit une étoile tombée, oscillant juste au-dessous de la surface. Les tempêtes guettent toujours le voyageur, et celle-ci monta, un soir, sans prévenir. Les nuages accoururent, noirs et épais, soudain le souffle du vent tourna, puis ce fut le mugissement, le claquement des voiles. Les hommes luttaient, l'eau ruisselait, la peur grinçait dans chaque geste.
Mais là aussi, au-devant des flots hargneux, bondissait encore Férouza, son chant limpide traversant le vacarme. À chaque vague, il trouvait le courage de résister, le regard cloué à la croupe argentée qui fendait les ténèbres. Quand le Létéion faillit chavirer, quand le mât ploya avec un grincement angoissant, Damatrio tint bon, criant « Suivez-la, tenez le cap qu'elle trace ». Alors le navire, plus qu'à l'étoile ou à la boussole, obéissait à la ligne mouvante, heureuse et inébranlable qu'elle dessinait dans les flots. La tempête finit par quitter la Seine au matin, laissant la mer redevenue douce, mais les hommes savaient qu'ils devaient la gratitude à leur guide silencieuse. Jour et nuit s'écoulèrent, rythmés par le chant du vent, la morsure du sel et le passage céleste de Férouza. À la tombée du jour, on la voyait glisser en arabesque près des avirons, toujours en avance, toujours lumineuse. Parfois, elle invitait ses frères, et tout un cortège de dauphins escortait le Létéion, jeux d'eau, bons, pirouettes ivres de l'écume. Les marins, ivres aussi, chantaient avec eux, frappant le pont de leurs talons, versant du vin à la mer en offrande. Un soir, alors que la lune était pleine et que la mer semblait poser sur le monde comme une fresque apaiseuse, Férouza s'éleva d'un bond au-delà de la proue, retombant dans une gerbe de lumière. Ce fut comme un signe à la veille d'un nouveau départ. Sur la table de bois, les hommes dépliaient un parchemin, déchiffraient la carte, cherchant une île marquée par un point d'encre. Certains hésitaient. La mer au-delà n'était pas connue, on racontait trop de choses sombres sur le passage. Damatrio, grisonnant, la mâchoire carrée, fit taire la peur d'un mot et leur rappela le serment fait à Férouza. Mais à la seconde veille, des signes nouveaux apparurent. Des oiseaux de tempête traçaient leur ronde au-dessus de la mâture, le vent se chargea d'une soudaineté inquiète et, dans la brume matinale, la silhouette d'une île apparut, cernée de falaises abruptes et d'ombres filantes. Nul ne savait ce nom, nul n'avait posé de questions. Le regard de Férouza, perçant, semblait trahir un trouble qu'avant, ni les hommes ni la mer elle-même n'avaient perçu. Encore une fois, elle guida la route. La mer, soudain, devint si profonde et sombre qu'on eût dit que le bateau flottait sur l'espace entre les sphères. Certains marins baissaient la tête, priant, d'autres cherchaient la voix de Férouza, mais il semblait que son chant devint presque lointain, comme si quelque chose retenait sa lumière. La nuit tomba, lourde et presque tangible. Le Létéion avançait lentement, baignant dans des brumes épaisses et un silence lourd, seulement rompu par le gémissement du bois et le ressac paresseux. Les marins n'osaient plus parler. Ils sentaient dans l'air une tension étrange, comme si quelque chose de trop vaste pour être nommé les observait, tapi sous la surface. Sans crier gare, la mer se souleva. Non pas comme une tempête, mais comme si la mémoire de tous les drames de la mer venait, d'un trait, peser sur la coque. Des courants contraires saisirent le navire, le brassèrent dans un tourbillon froid. Les hommes n'avaient jamais connu de pareilles sensations. Damatrio, déjà vieux, sentit que ce n'était plus affaire de force, mais de destin. La prière ne montait plus à ses lèvres. Sur le pont, tandis que la brume tournoyait, Férouza surgit, dessinant des arabesques urgentes près de la coque, traînant de longs sillages phosphorescents. Des lueurs inconnues jouaient autour d'elle. Les marins étaient figés, glacés d'effroi et d'une admiration muette. Soudain, d'une voix claire, dans la langue de l'eau, Férouza chanta. C'était une musique plus vieille que la mer, plus douce que le souffle d'un berceau, plus vaste que le ciel. Les hommes crurent voir défiler des images sous leurs paupières, des îles lointaines, des cités disparues, la main d'un père qui étreint son fils et des visages oubliés dans la mémoire du sel. Ce fut un chant de promesses et de souvenirs, de retour et de perte. Chacun sentit le poids de l'attente et la chaleur d'une promesse. Mais alors que la mélodie se prolongeait, s'étirait comme un fil infini, la brume monta si fort que le navire lui-même disparut à la vue du monde. Au matin, la mer était vide. Nul ne revit le Létéion, nul n'entendit plus la voix de ces hommes. Seul Férouza, disait-on, continua de veiller dans ces eaux profondes.
Lorsque la lumière rasait la surface, certains apercevaient un dauphin glissant sous la coque de navire inconnu, plus pâle que la lune, plus sage que le ciel. Des pêcheurs, fatigués après une nuit sans sommeil, racontaient qu'entendant l'oreille, on percevait une chanson délicate, entonnée bien sous la surface, écho du chant que Férouza avait jadis offert aux hommes du Létéillon. Et dans tous les ports, lorsque venait l'heure de repartir, les marins reprenaient la prière. Peut-être savaient-ils, au fond, que Férouza n'était pas tant une promesse de retour qu'un appel constant à la vigilance et à l'humilité, que la mer, avec tendresse ou colère, rappelle à chacun sa petitesse et sa beauté. On murmurait que Férouza portait en elle la mémoire de tous les hommes perdus, et que chaque chant sous la vague était une invitation à écouter le silence souverain des profondeurs. Les nuits étaient désormais différentes. On racontait que, selon l'humeur de la marée, la voix de Férouza, tantôt joyeuse, tantôt triste, se mêlait au souffle du vent. Les enfants, serrés contre leur mère à l'abri du foyer, écoutaient les légendes, les yeux brillants. Certains tendaient l'oreille, espérant surprendre une note de ce chant mythique, promesse de voyage sans fin. Au fil des saisons, beaucoup revinrent au port, salués par la silhouette bondissante de la déesse des navigateurs. Mais sous l'écume, parmi les labyrinthes translucides, Férouza guettait encore le sillage des navires, chantant pour les âmes en partance ou à la dérive. À ceux qui espéraient croire que rien ne s'était éteint, elle restait toujours fidèle, compagne invisible des guides bienveillantes, jusqu'à ce que revienne le temps du retour. Sous l'immense dôme de la mer, quand la lumière du soleil ne parvient plus qu'en filaments fins et verts, la souveraine des abysses avançait d'un pas délicat. Amphitrite, la reine silencieuse, était entrée dans le cœur du royaume aquatique, enveloppée de parures nacrées, portant en elle le souffle grave des secrets de toutes les eaux. Ses pieds n'effleuraient pas le sol vaseux, son sillage vibrillonnant murmurait aux coraux et aux méduses d'ouvrir en son honneur une voie solennelle. Dans la pénombre changeante du grand fond, elle était omniprésente, et chacune de ses pensées s'insinuait dans les failles rocheuses comme un courant invisible. Pourtant, à l'abri de ses sujets, dauphins, hippocampes, serpents marins et sirènes agenouillées, une inquiétude la rongeait, soulevant en elle des rides aussi indécelables que l'agonie d'une perle enfouie. Amphitrite, épouse de Poséidon, nourrissait la plus silencieuse des peurs, celle d'être oubliée. Elle savait que les dieux du ciel, éclatants, bruyants, impétueux dans leur clarté, détournaient parfois les regards des choses dissimulées sous la surface. Dans les cérémonies d'Olympe, rares étaient les vers qui évoquaient son nom. La mer, pourtant, avait 1000 voix, mais sur les hauteurs, personne ne voulait l'entendre. Souvent, il lui arrivait de s'enfoncer seule, sous les arches de corail où l'on croit être à l'abri du temps. Elle y restait, assise parmi les anémones repliées, écoutant la respiration sombre de la mer, énumérant, à voix basse, les noms de ceux qui vivaient dans sa lumière. Nérée, sa mère, les Néréides, ses sœurs joueuses. Les créatures endormies dans les coquillages, les poissons qui dansaient autour de sa cheville comme de minuscules bracelets vivants. Jamais elle n'osait prononcer son propre nom. Il y avait dans cette tenue une pudeur, une blessure. Car elle savait que le fait de le taire, là où personne ne pouvait le répéter, c'était déjà lui offrir au gouffre de l'oubli. Ainsi, pour conjurer le silence, Amphitrite développa un rituel secret. Elle s'approchait, chaque aube, des bancs de coquillages amoncelés dans les lits de sable mou. Elle en choisissait un par jour. Conque, palourde, coris, brisure de moule, dont la surface polie gardait à jamais le souvenir de son toucher. De la pointe fine de son ongle, elle gravait lentement, minutieusement, les lettres de son nom. Amphitrite. Parfois, elle se laissait guider par la courbe du coquillage, et le nom fluctuait, tordu par la cambrure, comme un serpent marin dansant au fond d'une jarre. Parfois, le limon la gênait, alors elle nettoyait longuement, frottait avec application, caressait jusqu'à ce que la surface retrouve tout son éclat, prête à porter la marque sacrée. Chaque inscription était une promesse silencieuse, une prière adressée à l'immensité. Si jamais la mémoire faiblissait,
Si jamais le souffle du vent marin brisait jusqu'au silence la rumeur de son histoire, ces coquillages resteraient. Jetés, disséminés par le ressac, portés par les courants, ils iraient de plage en plage, de falaise en anse, jusqu'à peut-être, un jour, être découverts par des mains ignorantes, un enfant rêveur, un pêcheur solitaire, une femme en quête d'un présage. Et l'on lirait son nom, gravé, minuscule et obstiné, et alors tout ne serait pas perdu. L'océan conservait ce secret, et nul, pas même Poséidon, ne pouvait soupçonner à quel point son épouse tremblait devant la perspective de l'oubli. Poséidon, le maître des flots, grondait et jubilait dans les tempêtes, sa présence lourde et magistrale éclipsant parfois tout le reste. À ses côtés, Amphitrite semblait parfois n'être qu'un reflet, une ombre marine dans la grande fresque des dieux. Pourtant, elle était la gardienne de la paix, du silence, de l'ordre des profondeurs. Sans elle, les abysses n'auraient été que chaos. Au fil des siècles, la tâche devint un apaisement. Gravée sur des milliers de coquillages, la mémoire d'Amphitrite parcourait le monde sous une forme discrète, alors qu'elle-même se faisait plus effacée aux yeux des dieux. Parfois, les nymphes la rejoignaient, proposant d'ajouter, entre deux boucles d'écume, quelques motifs. Mais c'était toujours Amphitrite qui traçait les lettres, choisissant d'un mouvement précis d'inscrire ou d'oublier. Il y avait, dans ce geste, l'idée que la mémoire devait être pleinement consentie, jamais offerte à la légèreté des instants fugaces. Un soir, cependant, alors que les étoiles étaient voilées par une tempête d'écume, Amphitrite sentit monter dans sa poitrine une douleur. Elle crut d'abord que la houle hachée des profondeurs avait heurté quelque endroit caché de son cœur. Mais c'était plutôt une intuition, la certitude froide que l'on était, ailleurs, en train d'effacer son nom. Elle se leva d'un bond, traversa les forêts d'algues, les labyrinthes de pierres, jusqu'à un promontoire où les langoustes veillaient sous les arches minérales. De là, levant les yeux vers la surface, elle devina le tournoiement des vents, la voix du tonnerre. Depuis l'Olympe, s'élevaient de nouveaux chants, 36 hymnes pour Héra, des couplets pour Artémis, et même, pour Éos l'aurore, quelques poèmes à la rime incertaine. Mais rien pour elle. Même sur terre, les poètes s'essayaient à de nouvelles ballades sur Aphrodite sortant des mers et jamais sur Amphitrite, reine de toutes les eaux. Avait-elle été happée par sa propre discrétion? La nuit, elle interrogeait ses reflets sur les membranes tendues des calmars géants, cherchant dans leurs ombres une réponse. Les murènes chuchotaient que la gloire n'était que clameur, la mer, éternelle discrétion. Mais Amphitrite sentit son chagrin gonfler. Alors la reine silencieuse descendit encore plus profond, jusqu'aux citadelles de coquillages dressées par les anciens peuples engloutis, dans des gouffres où même la lumière de l'histoire n'osait s'aventurer. Dans ces lieux secrets, elle trouva, tapis dans la brume australe, d'autres choses anciennes. Les rêves abandonnés de marins disparus, les noms que personne n'avait gravés nulle part. Elle s'agenouilla, touchant du front le sable frais, et murmura que jamais, jamais, nous ne soyons dévorés par le silence. Sa voix, si ténue, se propagea comme une onde à la surface des coquillages, venue former tout autour d'elle une rotonde paisible et dense. Les coquillages, éveillés par sa peine, se mirent à résonner chacun à leur tour. Leurs carapaces vibraient, et les lettres gravées s'illuminaient d'un éclat pâle, phosphorescent, pareil à autant de petites lucioles marines. Lassée, apaisée, Amphitrite sentit alors qu'elle n'était pas seule. La mer portait tous ses noms gravés, et chaque marée emmenait avec elle un écho, un mot, une syllabe, jusqu'aux rives inconnues. Pas loin de là, un poulpe silencieux la regardait. Avec ses bras intelligents, il ramassa un petit cauris, le fit tourner longuement entre ses ventouses, puis le déposa juste devant Amphitrite. La reine offrit un sourire timide, remerciant la créature à sa manière, par un rayon de lumière lancé tout au fond, qui fit luire les pierres précieuses incrustées de la caverne. Les animaux sentaient bien, même s'ils ne savaient pas le formuler, qu'ils vivaient dans une présence bienveillante. Ils la protégeaient de leur corps souple et de leur bruit doux. Ils détournaient d'elle, par la ruse ou la parade, les regards trop avides des prédateurs.
Un jour, tandis qu'elle gravait une nouvelle fois son nom, Amphitrite vit surgir une petite sirène, l'une des Benjamines, qui s'approcha à tire d'aile, transportant un message recueilli sur le dos d'un dauphin. Un humain, dans le monde d'en haut, avait découvert l'un de ces coquillages gravés. Il l'avait porté à l'oreille, espérant écouter le doux chuintement d'une vague, mais c'est son nom qu'il avait cru percevoir, un souffle, trop secret pour que l'on sache s'il venait du coquillage ou du vent. Ce soir-là, Amphitrite sourit. Le vent, pour une fois, n'avait pas effacé sa mémoire, mais l'avait transmise au hasard du monde. La mer, touchée en son centre par ce frémissement, amplifia le geste. Des bancs de poissons tissèrent en arabesques fugitives les lettres premières de son nom durant des cérémonies secrètes. Les nymphes, discrètement, glissèrent des perles sur les plages, y dissimulant parfois un cauris marqué de la main de la reine. Les tempêtes, de temps à autre, semblaient vouloir rappeler aux hommes qu'il fallait, pour saluer la mer, murmurer non seulement le nom de Poséidon, mais aussi celui d'Amphitrite, la souveraine oubliée. Jamais elle n'en parla à son époux. Poséidon, tout à ses fougues et ses conquêtes, ne saisissait pas la logique lente et patiente de la mémoire. Pour lui, le tumulte du monde se suffisait. Il fracassait les rivages et laissait le monde sans souvenir comme il pouvait. Mais Amphitrite, patiente, savait, au fond d'elle, que sur les chemins détrempés de la mémoire, c'étaient les voies discrètes qui créaient l'éternité. Parfois, des soirs de grand calme, Poséidon la cherchait du regard, ses tempêtes écartées, son trident posé au loin, inquiet de la trouver trop lointaine ou trop silencieuse. Il s'approchait, tentait de saisir le frémissement de ses pensées, mais elle restait impénétrable, plongée dans la lumière indécise des profondeurs. La lune était haute dans le ciel, pareille à une grande barque d'argent sur les draps bleus sombres de la nuit. Les flots étiraient leur éclat jusqu'à la rive, au creux de leurs vagues, portaient des promesses anciennes. Ione veillait. Debout sur la frange effilochée du monde, là où les vagues polissaient le roc jusqu'à le transformer en mémoire, elle avançait. Sa silhouette était fine et claire, presque faite d'écume elle-même, une présence discrète, intemporelle. Les étoiles glissaient sur sa chevelure longue et les vents chantaient sur ses épaules, sans jamais réussir à la froisser. Chaque nuit, Ione marchait là où la mer grignotait le sable, là où la terre, inquiète, se rétractait sous la houle. Ses pas étaient légers, mais leur simplicité déterminait la frontière. Elle effleurait les galets d'une main attentive, cueillait la mousse salée qui reverdissait le bas des falaises, s'attardait au creux des anfractuosités qu'un coureur de tempête n'aurait pas osé explorer. À chaque endroit où l'écume se dissolvait sur la pierre, elle s'agenouillait, inclinait la tête comme pour mieux entendre le murmure secret du sol, puis posait sa paume contre le roc. Son souffle, doux comme la brise du matin, soulevait des prières faites de mots si anciens qu'on n'en retrouvait la trace nulle par que dans le ressac lui-même. Avec la patience des marées qui ne dorment jamais, Ione parlait aux pierres, aux sédiments, au sable. Les vagues grossissaient parfois, battant avec fureur, tentant de renverser les repères. Mais la présence d'Ione les apaisait. Elle récitait ses vœux en un dialecte d'eau, de sel et de vent. Chaque phrase se tressait à la suivante, formant une bénédiction qui liait la mer à la terre. Parfois, lorsqu'elle se taisait enfin, on entendait encore, longtemps après, le soupir du rivage et la promesse d'une accalmie. Ces journées étaient silencieuses, mais riches de regards et d'écoute. Des mouettes curieuses tournoyaient autour d'elle, tissant dans les airs des arabesques de plumes. Les herbes hautes bruissaient à son passage. Le soleil faisait apparaître le sel sur sa peau en paillettes fines, pareilles à de délicates armures. Mais la nuit, lorsque la frontière devenait incertaine, que l'eau commandait la moindre dune, Ione reprenait ses rondes près des rochers. Un soir d'orage naissant, tandis que les éclairs griffaient la mer et que les bourrasques ramenaient les embruns jusqu'aux terres, Ione sentit une inquiétude ancienne ramper sous les algues et s'insinuer dans la pierre. La mer venait, rapide, comme animée par une impatience farouche. Les crêtes blanches des vagues se jetaient sur la rive, renversant tout sur leur passage,
menaçant d'emporter lande et lagune dans un tumulte d'écume. Eyon, pourtant, restait paisible. Elle approcha, planta ses pieds nus dans la vase froide, s'accroupit près du plus vieux rocher, celui qu'elle appelait Tendreveille. Elle posa sa main, cette fois, sans parole, comme si la gravité du silence suffirait. Elle resta longtemps, immobile. Autour d'elle, les feux du ciel reflétaient leur colère dans les vagues en délire. Les sources d'eau douce, cachées entre les pierres, frissonnaient devant la puissance du déferlement. Mais Eyon, d'un geste infime, commença à tracer lentement, du bout de ses doigts, des cercles concentriques sur la surface du roc. C'étaient les premiers dessins, les premiers sorts de retenue. La mer, en sentant ce frémissement, hésitait. Chaque sillon, chaque boucle apaisait le flux déchaîné. La pierre devenait alors plus lourde, plus solide, et les eaux, heurtant ainsi une volonté douce mais ferme, se tassaient d'elles-mêmes, consentant à ne pas franchir davantage. Ainsi Eyon, au fil des saisons, éleva des barrières invisibles, apprivoisant les colères océanes. Elle n'usait ni de violence, ni de lutte. Sa magie était la patience, l'attention, la fidélité à la lisière fragile que tout voulait troubler. Les premières créatures venues du large, méduses de silence, poissons-lunes et crabes solitaires, apprirent à connaître sa silhouette paisible. Les corbeaux marins savaient où la trouver, perchée sur le dernier éperon rocheux, là où elle offrait sa confiance à la nuit. Malgré la force de la houle, personne ne craignait sa protection. Chacun, sur le littoral, comprenait où se trouvait la limite sacrée. Un matin brumeux, alors que la mer était livide de fatigue après une nuit de tempête, Eyon écouta longtemps le doux clapotis des dernières vagues. Ni la marée haute, ni la marée basse, ne semblaient avoir la volonté propre à briser l'équilibre. Son regard se perdit dans l'horizon, là où la lumière du jour hésite à naître. Elle pensa à tout ce qui avait précédé, au jour où la mer n'obéissait à aucune limite, avalant les forêts, déroulant l'estuaire jusque sous la croupe des collines, aux villages et aux clairières inondées, aux arbres couchés sous la dent des eaux. Elle se rappela les cris et les pleurs, les bêtes effrayées et les hommes dépossédés. Car avant qu'Eyon n'établisse sa présence entre l'océan et la terre, la mer n'en faisait qu'à sa tête, ravageant sans pitié ni mesure. Ce souvenir pesait sur elle comme une houle sous la surface. Peut-être que la marée elle-même, en la voyant, s'apaisait de peur d'être rappelée à la rudesse de ses propres débordements. Peut-être était-ce sa façon, à elle, de dire à la mer « Tu peux venir, mais pas plus loin que là où je veille. Ici commence l'autre royaume. » Au fond de chaque vague, il restait la gratitude humble des mousses échouées. Dans le cri des sternes, un remerciement discret. La rumeur de ses prières finit par voyager. Des enfants des villages s'approchaient, curieux, observant de loin cette femme seule qui glissait pieds nus le long du rivage. Ils la voyaient, quelque soir magique, à contre-jour du couchant, tracer d'un doigt des arabesques dans le sable mouillé. Les pêcheurs l'apercevaient aussi, silhouette paisible, alors qu'ils prenaient leur chaloupe pour partir plus avant. Certains racontaient qu'Eyon leur parlait par le rêve, qu'elle glissait des promesses de retour paisible, des rappels à la prudence, des avertissements concernant la colère prochaine de la mer. Alors, encouragés par la bienveillance qu'ils sentaient, ils respectaient ce qu'elle leur avait transmis sans un mot, hissant leurs filets sans bruit, remerciant la mer pour chaque prise. Il y eut une nuit, pourtant, où la mer voulut s'essayer à l'oubli. Les nuages couvraient tout, donnant au monde des airs d'aquarium. La houle montait silencieusement, comme pour mieux se faufiler derrière la fatigue d'Eyon. Mais elle, sentant ce frémissement, marcha jusqu'à la frontalière la plus fragile, le bras de sable mince entre deux pointes de roc. Elle s'y tint droite, face au vent. Elle ferma les yeux, murmurant, au rythme de sa respiration, une antique prière. Alors, une lumière douce, venue du fond de l'océan ou du fond d'elle-même, monta sous ses pieds et se répandit dans la terre et la pierre. La mer, sentant soudain sa propre furie, se courba,
vint effleurer à peine la pointe du rivage, puis recula, respectueuse, réadoptant le cycle paisible qui allait devenir la première marée. À dater de ce soir-là, le flux et le reflux prirent rythme. Ce furent comme des battements de cœur énormes, tantôt enflant, tantôt se retirant. Les bêtes marines s'enthousiasmèrent. Les crabes fêtaient la retraite des eaux, y trouvant des abris temporaires, tandis que les goélands savouraient la manne que la mer laissait. Les hommes, eux, apprirent à vivre avec ce balancement, à édifier maisons, ports et jardins selon la respiration qu'Eïon avait inspirée aux vagues. Peu à peu, ils comprirent que l'entre-deux, l'heure où la mer hésite, est la plus précieuse. Ni tout à fait de la mer, ni de la terre, offerte à toutes les promesses et à aucun péril. C'est alors qu'apparurent les premiers rites de gratitude. Au printemps, les enfants déposaient couronnes de joncs sur les rochers humides, imitant les gestes d'Eïon. Les aînés gravaient, dans le bois des barques, des cercles concentriques, rappel discret aux gestes de la protectrice. Aucun ne songeait à la prier directement. La vénération passait par des gestes, un respect, un silence. Lorsqu'un homme, pris dans la tourmente, parvenait à regagner le rivage sain et sauf, il lui suffisait de s'agenouiller, d'embrasser la boue ou le gravier. C'était aussi simple que cela. La mer comprenait, Eïon aussi. Les saisons filèrent ainsi, chaque marée offrant, chaque reflux rendant. Jamais l'océan n'essaya, depuis, de franchir le seuil sans la bénédiction de la protectrice. Il y eut parfois des jours de grande peur. Lorsqu'un navire disparaissait, lorsqu'une tempête inattendue balayait tout, les villageois se rappelaient à voix basse qu'Eïon continue de marcher, même invisible, et que pour chaque marée imprévisible, il y a une compensation offerte, ailleurs, un bonheur calme, une paix retrouvée. Les rivages eux-mêmes, sous la veille d'Eïon, se métamorphosaient. Des fleurs sauvages s'installaient à la lisière de la zone d'écume. Des algues nouvelles, brillantes, émergeaient, abritant une multitude d'animaux minuscules, de poissons inédits, que nul n'osait récolter. On disait que toucher ces algues portait bonheur, mais qu'il fallait le faire doucement, comme Eïon, et non avec brutalité. Le sable semblait plus doux, la lumière plus dorée. De nuit, sur le rivage, certaines pierres brillaient d'une lueur pâle, souvenir subtil des prières déposées là, larme après larme, par Eïon la silencieuse. Quant à elle, Eïon ne quittait jamais vraiment la bande sinueuse qui séparait l'eau de la terre. Clymène venait la nuit, silencieuse et légère telle la brume. Elle glissait entre les arches sombres des maisons assoupies, effleurant les volets clos du bout de ses doigts effilés, dont personne n'aurait pu dire s'il existait vraiment, ou si eux aussi étaient faits de songes. Sous sa caresse, le bois respirait, soupirant des fragrances de sel et de varech, à peine perceptibles, des restes d'océans oubliés. On ne la voyait pas entrer, car nulle serrure ne pouvait retenir la porteuse de rêves, et aucune muraille ne l'arrêtait. Elle passait, invisible, à travers les maisons, pénétrant les chambres obscures dont les dormeurs ignoraient jusqu'au souffle de son passage. Ce soir-là, elle prit plaisir à marcher lentement dans la ruelle, laissant l'humidité du pavé glisser sur ses pieds nus, savourant la tiédeur de l'air qui se déployait après la pluie. La ville sommeillait, cœur battant sous une voûte que les nuages coupaient d'étoiles. Au loin, la rumeur de la mer semblait monter, soulignant chaque silence, chaque pas de Clymène. Les chats qui la croisaient dressaient les oreilles en sentant, bien avant les humains, le frôlement étrange de son sillage. Personne ne veillait ce soir, ou, si quelqu'un gardait encore les yeux ouverts, il ne la vit pas. La porteuse de rêve s'arrêta devant une maison de pierre, basse et blanchie par le temps, où un petit garçon dormait, la fenêtre entr'ouverte. L'odeur du linge frais se mêlait au souffle tiède de l'enfant. Il rêvait déjà, mais d'un rêve flou, issu des restes du jour, fait de fragments d'images, de bruits déformés, d'ombres qui se cherchaient sans jamais se trouver. Elle écouta sa respiration, ce va-et-vient très doux, semblable au flux de la marée sur la grève. Alors, doucement, elle tendit sa main, ouvrit ses doigts, et fit s'écouler la lumière. La lumière n'était pas ordinaire.
Elle était faite de cette substance que le monde ignore, mais dont il ne peut se passer. À travers la paume translucide de Climène, les rêves prenaient forme, tissés fil à fil comme les filets des anciens pêcheurs. Chaque fil était unique, d'un éclat subtil, oscillant entre le bleu profond de l'abysse et le doré du sable chaud sous le soleil. Ces filets ne capturaient rien, sinon des désirs cachés, des souvenirs endormis, des fragments de mer et d'horizon que chacun porte au fond de lui, même s'il l'ignore. Elle enroula le filet autour du sommeil de l'enfant. À peine eut-il traversé son esprit que le rêve du petit garçon se mit à se transformer. L'enfant rêva qu'il courait sur la plage. Il sentait la fraîcheur du sable sous ses orteils nus, la morsure délicieuse de l'eau froide lorsqu'il s'approchait, et la vaste, immense étendue devant lui. Il avançait, bouche entr'ouverte, buvant la lumière et l'air iodé, le cœur empli d'un bonheur simple, primordial. Il ne savait ni où il allait ni pourquoi faire, mais il savait que là-bas, au bout de l'horizon, quelque chose l'attendait. Son rêve était doux, apaisant, réconfortant, comme un bercement de vagues qui l'emportait sans jamais le noyer. Climène sourit, puis laissa la pièce. Elle visita d'autres chambres avec la même douceur, le même soin. À chaque passage, elle tressait ses filets de lumière sous les paupières closes, semant des songes salés. À l'aube, tous ceux qui avaient croisé sa route se réveilleraient avec la bouche un peu sèche, le goût salin du large sur la langue, et ce besoin sourd, inconnu, de voir plus loin que les frontières de leur quotidien. Beaucoup ignoreraient la source de ce trouble. Certains se lèveraient plus tôt que d'habitude, ouvriraient la fenêtre, aspireraient l'aube, à la recherche d'une brise venue du large. D'autres, sans comprendre pourquoi, se surprendraient à rêver d'ailleurs, à regarder plus longtemps l'horizon, à guetter l'appel du voyage dont ils ne se savaient pas capables la veille encore. C'est ainsi que vivait la porteuse de rêves, ambassadrice d'un ailleurs qui n'existait peut-être pas, messagère de l'insatiable soif d'infini qui couve dans les cœurs, aussi discrète qu'essentielle. Nul ne connaissait son visage, mais tous, un jour, tombaient entre ses bras. On disait parfois, bien des années plus tard, en regardant la mer, « Cette nuit-là, j'ai rêvé si fort que j'entendais le vent gémir sous les voiles et la pluie fouetter le pont d'un navire invisible. Et je n'ai plus jamais oublié cette couleur de l'horizon. » On ne savait jamais le lui attribuer. Pourtant, Climène l'entendait, de loin, comme le remerciement silencieux que l'on adresse à la nuit, sans savoir à qui l'offrir. Mais la nuit, ce soir-là, ne se déroula pas tout à fait comme les autres. Au bout de la ruelle, dans une maison de bois dont les planches grinçaient sous l'humidité, la porteuse de rêve sentit, avant même d'y entrer, qu'un trouble particulier y couvait. Le sommeil de la jeune femme qui dormait là était agité, fourmillant d'inquiétude et de regrets. Les filets des rêves se prenaient dans des nœuds, des obstacles, comme les algues dans les mailles des pêcheurs. Climène s'assit au bord du lit, invisible, et contempla ce paysage chaotique. La dormeuse luttait contre ses souvenirs. Elle avait perdu son frère, noyé dans une tempête lointaine, des années auparavant. Depuis, la mer était devenue pour elle une entité double, source de douceur et de douleur, promesse de vie et de perte. Toutes ces nuits étaient hantées par ce balancement, ce ressac intérieur, cette inquiétude jamais apaisée. Climène sentit le sel de ses larmes mêlé au sel de la mer, et, dans un soupir, commença à tisser. D'abord, la porteuse déroula un fil d'argent, comme un rayon de lune sur l'eau noire. Elle lia, patiemment, chaque image de douleur à une image de lumière, chaque ombre à un éclat de soleil, chaque souvenir amer à une promesse d'aube. Le songe de la dormeuse changea peu à peu de couleur. Là où s'agitaient autrefois des tempêtes, apparurent des accalmies, des reflets de paix. Sur le sable de ses rêves, la silhouette du frère disparu se dessina, non plus englouti par les flots, mais assis sur la grève, son visage éclairé d'un sourire. Il tendait la main vers elle, non pour l'entraîner, mais pour la rassurer, lui dire que tout allait bien, à présent. Au réveil, la jeune femme ne se souviendrait sans doute pas des paroles échangées, ni des images précises,
mais elle garderait au creux du cœur un apaisement neuf, une blessure refermée sous une fine croûte de sel. Ainsi Climène œuvrait, chaque nuit, réparant certaines blessures, offrant aux âmes fatiguées ses rêves salés, puissants, qui redressaient l'échine, étiraient les cœurs, faisaient croire, un instant, à la possibilité du bonheur ou de l'infini. Parfois, la porteuse de rêves se posait elle-même, fatiguée, sur le banc d'un square désert, observant la ville sombrer dans le sommeil. Offerte à la lune, elle écoutait le chant de la mer, lointain, mémoire viscérale, qui battait dans ses veines comme dans celles de tous les vivants. Son regard se perdait, vague, dans l'immense plage des possibles. Là, elle laissait échapper de ses doigts quelques filaments tremblants, destinés à ceux qui, éveillés, guettaient une étoile filante ou un craquement de l'obscurité. Un vieillard seul, veillant à sa fenêtre, recevait alors le souffle d'un rêve oublié, le goût d'un baiser ancien, effleuré par la marée du souvenir. Cette nuit différente, le vent tourna, et la porteuse de rêve releva la tête, attentive. Quelque chose approchait, quelque chose qu'elle n'avait pas invité, une inquiétude timide, hérissée comme une algue sous la lune. De l'autre côté de la ville, à la périphérie, un adolescent luttait contre le sommeil, les paupières lourdes d'angoisse, hanté par la peur du lendemain, la peur de ne pas être à la hauteur, de ne pouvoir jamais atteindre ce fameux ailleurs qu'il sentait bouillonner sous ses os trop longs. Climène se leva, ses pieds nus laissant sur le pavé les traces d'un mirage, et marcha à sa rencontre. Dans la chambre sombre, elle s'assit à côté du garçon, qui tournait et se retournait entre ses draps comme un bateau pris dans le ressac. Sa respiration était saccadée, il serrait les poings sur sa poitrine, cherchant une encre. Alors, la porteuse plongea la main dans la chevelure noire du dormeur, et là, au creux du crâne, elle trouva le lieu secret du désir. À cet endroit, fragile et puissant où naissent les envies, Climène planta une graine de rêve, minuscule. Une graine d'horizon. Dès qu'elle se mit à germer, le rêve du garçon bascula. Il se vit, pluvieux, debout sur la proue d'un navire, affrontant le vent, savourant la peur qui était devenue force. Le monde s'ouvrait, immense, et la peur se dissolvait dans l'océan comme le sel dans l'eau. Il comprit alors, même dans ce demi-sommeil, que l'horizon ne se touche jamais, mais qu'il suffit parfois de marcher vers lui pour que la vie s'ouvre, vaste, devant soi. Au réveil, il aurait ce besoin douloureux de partir, de découvrir ce qu'il cachait de désir et de crainte sous sa propre peau. Le sel resterait, persistant sur ses lèvres, comme la morsure d'une vague, la marque invisible de la main de Climène. La porteuse de rêve voyageait toujours, effaçant derrière elle toute trace visible, mais semant partout une soif qui ne s'étanche qu'à force de vie. Certains la disaient messagère des océans, sœur des goélands, inspiratrice folle des marins et des poètes. Il n'en était rien, elle était bien plus ancienne, bien plus profonde. Quand la dernière note s'effaça, ce fut comme si tout l'océan, d'ordinaire vibrant de 1000 langages, avait retenu sa respiration. Les Néréides, drapés de corail blanc et couronnés d'écume, se turent d'un même écho, suspendant leur chant qui reflétait, chaque nuit, la lumière lactée des astres sur la surface miroitante de la mer. Les poissons s'arrêtèrent net dans leur jeu. Les méduses oublièrent de s'élever. Même les vents, à la surface, cessèrent leur course folle dans l'attente de quelque chose de plus profond, de plus ancien que la musique elle-même. Alors, venu des abysses où la lumière ne s'aventure jamais, surgit Doris, la mère des mers. Son arrivée ne fit pas de vagues. C'était à peine si l'eau frémit, mais toute la mer, du rivage jusqu'au tréfonds obscur, sut qu'elle était là. Doris, enveloppée dans la transparence bleutée de son manteau d'anémone, portait dans ses yeux la sagesse des périodes où les continents n'étaient que promesses et où la vie n'osait qu'à peine ouvrir ses pétales. Autour d'elle, le silence demeura, solennel. Les Néréides, rassemblés à ses pieds comme de petites étoiles filantes, posèrent leurs mains sur la surface calme de la mer et fermèrent les yeux. Elle la sentait, cette articulation sacrée du temps, naître entre chaque battement de leur cœur. Doris, en glissant sur l'eau, ne laissait derrière elle ni trace ni remous,
mais le silence qu'elle tissait s'infusait dans chaque goutte, l'enveloppant d'attente. Peu à peu, même le courant cessa son balancement, suspendu à cette présence maternelle. Doris s'arrêta auprès de ses filles. Elle les observa longtemps, et ses yeux, d'un bleu plus profond que n'importe quel océan du monde, leur parlèrent sans qu'aucune parole ne franchît ses lèvres. Toutes surent alors ce qu'elles avaient toujours su, d'une certitude plantée dans la chair et dans le sel. Doris aimait chaque Néréide, unique et multiple, éclat d'écume et fragments de vagues, comme la mer elle-même aime le secret que recèle chaque grain de sable. Arrivée au centre de leur cercle, Doris leva la main, dont les doigts fins portaient la lumière des lunes disparues. Sous ses ongles naquirent 1000 reflets dorés et argentés, comme si le crépuscule s'était accroché à ses gestes. De la paume de sa main, elle fit surgir un grand coquillage, spiralé, ourlé de nacre irisée où dansaient des reflets d'aurore boréale. C'était un coquillage ancien, plus ancien que toute mémoire, formé par le lent balai des courants primordiaux et conservant en lui les voix du premier souffle. Les Néréides le reconnurent. Elles s'approchèrent toutes, une à une, pressant leurs lèvres contre l'ouverture du coquillage, y chuchotant ce qu'elles avaient laissé inachevé dans la nuit silencieuse, y déposant aussi un soupir, un rire léger, un fragment de chanson. Doris les regardait dans le calme infini de son amour, tressant entre elles les prières, les plaintes et les rêves de ses filles. Le coquillage se mit à vibrer doucement, s'éclairant de l'intérieur, comme si chaque voix allumait une perle d'argent dans sa spirale. Bientôt, il pesa lourd entre les mains de Doris, car il était empli de toutes les mélodies, de tous les souffles, de toutes les histoires jamais murmurées à la mer. Elle le porta alors contre son épaule, comme on laisse reposer un bébé, le berça lentement, puis le souleva à bout de bras, signe pour les Néréides que le temps des adieux solennels approchait. Elles s'inclinèrent, le front presque effleurant la surface, et des longues larmes argentées coulèrent silencieusement, se mêlant à l'eau salée. Doris, dans la beauté grave de l'instant, les consola d'un regard. Celui qui, chez les mères, c'est l'inévitable séparation et la promesse d'un retour. Alors, tenant le grand coquillage contre son cœur, elle prit le chemin de la rive, lentement, silencieusement, laissant derrière elle un sillage d'anémones et d'astéries. La nuit était douce. Un vent léger courut sur la plage, attisant le sable comme une pluie de poudre d'or. Les oiseaux dormaient dans les creux des rochers, et la lune, toute de cuivre et d'ambre ce soir-là, veillait sur l'horizon. Doris, les cheveux ruisselants encore de bulles et de perles, s'agenouilla sur la grève. Autour d'elle, la mer tendit ses bras jusqu'à ses genoux, comme un enfant blotti contre sa mère. Alors, du bout de ses doigts, elle creusa le sable. Le vent, complice, s'apaisa tout à fait. Dans ce petit creux, elle déposa le coquillage, doucement, puis le recouvrit à demi d'un souffle, juste assez pour le protéger du premier matin, pas assez pour l'oublier. Elle resta un long moment immobile, main posée sur le sable. Puis, elle murmura une bénédiction, et chaque syllabe fut une caresse pour la terre qui l'écoutait. À cet instant, dans les villages qui parsemaient le rivage, des enfants s'éveillèrent, sans savoir pourquoi, à la frontière du rêve et du réel. Certains sentirent leurs paupières devenir lourdes, d'autres, étrangement, vinrent jusqu'à la plage, guidés par la douceur d'un appel inconnu. Sur le sable, ils coururent, sans bruit, jusqu'au lieu que Doris venait de quitter. Un premier petit garçon, les cheveux embroussaillés de sel, s'agenouilla et sa main curieuse buta contre la courbe tiède du coquillage. L'instant d'après, d'autres enfants surgirent, piétinant le sable avec ferveur. Il y eut un éclat de rire, puis un silence, lourd de respect devant ce don inconnu. Le garçon leva la coquille à son oreille. Il attendit, et soudain, il entendit, tout d'abord le souffle sourd de la mer, puis, plus doucement, une mélodie, fragile et insaisissable. Chaque enfant, à tour de rôle, colla sa petite oreille contre la nacre irisée, et chacun entendit quelque chose qui n'appartenait qu'à lui. Pour l'une, un chant aussi doux que le battement d'ailes d'un oiseau, pour un autre, le rire d'une sœur disparue, pour un troisième,
la voix d'une mère berçant la peine et la joie du monde entier. La rumeur du coquillage se propagea le long des rivages, portée par la curiosité enfantine. La mère observa, silencieuse et satisfaite, car elle savait que son secret, confié aux plus innocents, vivrait aussi longtemps qu'un enfant collerait une coquille à son oreille. Les siècles passèrent, et le coquillage de Doris, enterré puis retrouvé, passé de main en main, ne cessa jamais de murmurer les voix des Néréides, ses chants d'enfance et d'éternité. Mais au fond de la mer, Doris veillait toujours. Les vagues la portaient doucement, la lumière se faufilant sur son visage. Les Néréides retournaient à leur jeu, se cachant dans les forêts de kelp, tressant des couronnes de bulles que le courant emportait vers la surface. Parfois, elles remontaient tout près du rivage, pour écouter à leur tour le chant devenu lointain dans le grand coquillage, étonnées, toujours, que tant de pureté, tant de nostalgie y demeure intacte malgré le temps. Doris, elle, savait que tout ce que l'on donne revient, amplifié par le cœur de ceux qui écoutent vraiment. Elle se souvenait de chaque voix, de chaque chanson, et même du plus petit soupir, car son amour, vaste comme la mer entière, ne perdait rien. Dans ses replis secrets, la mère gardait trace de ces instants d'émerveillement que seuls les enfants et les rêveurs savent encore entendre. Il arriva alors que d'autres mers, d'autres terres lointaines, reçoivent, elles aussi, des coquillages étranges, portés par des courants mystérieux. On racontait, dans des langues disparues, que l'on pouvait, par une nuit sans lune, reconnaître la voix de sa propre mère ou le chant de l'enfance à travers la spirale d'un coquillage. Certains affirmaient que la mère des mers y cachait des conseils ou des avertissements, ou même un simple rire d'encouragement. Ainsi, sur toutes les plages du monde, des enfants, à la frontière du rêve et de l'éveil, reproduisent depuis lors le même geste. Ils ramassent une coquille, la pressent contre leur oreille, et ils ferment les yeux. Parfois, contrairement à ce que racontent les vieux, ils n'entendent pas seulement la mer, mais tout un peuple de voix. Les câlins d'une mère, les jeux lumineux de sœurs espiègles, et cette promesse murmurée, vieille comme la première vague, que personne n'est jamais seul. Sur une plage de galets, un autre enfant, bien des hivers plus tard, découvrira aussi un coquillage. Il sera fatigué, traînant les pieds derrière sa grand-mère, mais la nacre l'attirera irrésistiblement. Il s'arrêtera, ramassera la coquille, la portera contre son oreille, et, comme tous ceux avant lui, un sourire s'étirera lentement sur ses lèvres. Ce qu'il entendra, ce ne sera ni le grondement ni le tumulte de l'océan, mais l'écho du premier souffle, la tendresse de Doris et de toutes les Néréides, un espoir minuscule et joyeux qui trouve, toujours, son chemin dans le cœur des enfants. Parfois, lors des tempêtes, quand la mer fracasse les rochers et arrache les filets de pêche, on dit que Doris revient. Les marins, retenant leur souffle dans la nuit noire, perçoivent alors, dans le grondement, un autre bruit, plus léger, plus pur. Une note suspendue qui apaise les vagues et ramène la paix. Ceux qui savent écouter reconnaissent dans ce chant la voix des mers absentes, la promesse silencieuse que rien ne meurt jamais tant qu'on se souvient et tant qu'on prend le temps d'écouter le monde avec un cœur d'enfant. Sur la grève, à l'aube, quand tout reprend, il arrive que l'on retrouve, posé sur le sable mouillé, la marque d'un pied plus grand que celui de n'importe quel humain, imprimé juste à côté d'un coquillage. Les vieux du village saluent ces traces, murmurant qu'ils ont compris le message. La mer appartient aux enfants, et chaque femme, et chaque homme, s'ils écoutent bien, peut être la mère des mers, à sa manière. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.